Ахсджиаг цаутӕ хъусынгӕнинӕгтӕ национ телеуынады информацион службӕ зонгӕ кӕны республикӕйы фӕстаг хабӕрттимӕ. Студийы Брытъиаты Феликс абон нӕ программӕйы. Дӕ куыстӕй рацу мӕ сахатгай ӕнхъӕлмӕ кӕс. Дзӕуджыхъӕуы маршрутон такситы шофырты куысты фӕткӕвӕрд иууыл хорз нӕу. Уавӕрмӕ сӕрмагондӕй ӕркастысты специалисттӕ. Ӕрдз нӕ авдӕн у ӕмӕ йыл хъӕуы аудын. Абон у ӕппӕт дунейы ӕрдз хъахъхъӕныны бон. Уымӕ гӕсгӕ Цӕгат Ирыстоны арӕзт ӕрцыд экологон марафон. Сӕ балц рауад ӕнтыстджын. Цӕгатирыстойнаг боксертӕ Мароккойӕ сластой фондз майданы. Стыр турниры фӕуӕлахиз уӕвынӕн цавӕр арӕхстдзинад хъӕуы, уый радзурдзыстӕм. Битарты Вячеслав фембӕлд Цӕгат Ирыстоны ӕхсӕнадон палатӕйы сӕрдаримӕ. Нина Чиплаковаимӕ ныхас кодтой ахсджиаг фарстатыл. Ӕхсӕнадон палатӕйы куыст нымад у ахадгӕ ӕмӕ вазыгджыныл. Нина Чиплакова фӕбӕрӕг кодта, национ-культурон организацитӕн мадӕлон ӕвзӕгтӕ ахуыр кӕныны ног федералон закъон сӕ зӕрдӕмӕ кӕй нӕ цӕуы, уый. Республикӕйы сӕргълӕууӕгӕн йӕ зӕрдыл ӕрлӕууын кодта, Цӕгат Ирыстоны Конституцийы цы закъон фыст и, уый. Йӕ домӕнтӕм гӕсгӕ Цӕгат Ирыстоны паддзахадон ӕвзӕгтыл нымад сты ирон ӕмӕ уырыссаг. Битарты Вячеслав куыд зӕгъы, афтӕмӕй нӕ бӕстӕйы алы субъектӕн дӕр хъуамӕ бар уа, цавӕр ӕвзаг сӕ фӕнды ахуыр кӕнын, уый равзарыны бар. Уыцы фарстайыл бакусынӕн Битарты Вячеслав ныфс дары ӕхсӕнадон организациты ӕххуысыл. Мадӕлон ӕвзаг бахъахъхъӕнынӕн та ӕнӕмӕнг хъӕуы сӕрмагонд мадзӕлттӕ аразын. 35 милуан сомы ӕххуыс райсдзӕн республикӕйы амалхъомдзинад. Уый тыххӕй хицауады ӕмбырды абон фехъусын кодта экономикӕйы рӕзты министр Томайты Хъазыбег. Ӕхцайы фӕрӕзтӕй арӕзт ӕрцӕудзӕн инновацион социалон хайады центр, йӕ куыст кӕндзӕн Дзӕуджыхъӕуы фӕсивӕдон сфӕлдыстадон центр дӕр. Фӕсивӕдон инновацион центр фӕнд кӕнынц саразын Алагиры районы. Хицауады сӕрдар Тускъаты Таймураз куыд фӕбӕрӕг кодта, афтӕмӕй сӕйраг хӕс у куыстытӕ кӕронмӕ хӕццӕ кӕнын. Уыимӕ ног куысты бынӕттӕ саразынӕн дӕр у ахсджиаг хъуыддаг. Хицауады ӕмбырды ма ныхас кодтой Цӕгат Кавказы регионты райрӕзтыл, Уӕрӕсейы цы программӕтӕ кусынц, уыдоныл. Сӕ фӕлгӕты республикӕйӕн радих кӕндзысты 200 милуан сомы. Определены четыре предприятия, которые в рамках программы развития Северокавказского федерального округа получат 200 миллионов рублей. Это туризм, развитие агропромышленного комплекса. В развитии агропромышленного комплекса отрадно то, что несколько направлений. Это актуальная проблема повышения технической оснащенности сельхозпредприятий, это создание машинно-технологической станции в одном из районов республики, переработка продукции животноводства, то есть продукция с высокой добавленной стоимостью у вас там тематика идет, и сады тоже интересное направление развития агропромышленного комплекса. Так что документ требует безусловного, конечно, нашего одобрения, ну и реализации. Министртӕ ныхас кодтой ахуырадон уагдӕтты цӕттӕдзинадыл дӕр. Ног ахуырадон азмӕ сӕхи куыд цӕттӕ кӕнынц, ууыл. Сӕрмагонд къамис сбӕрӕг кӕндзӕн республикӕйы скъолаты уавӕр, ӕдасдзинад ӕмӕ санитарон уавӕртӕн дзуапп дӕттынц ӕви нӕ. Ахуырад ӕмӕ наукӕйы министр Азымты Иринӕ радзырдта, куыд цӕуы уыцы куыст, уый. Фӕбӕрӕг кодта, специалисттӕ нӕ фаг кӕнынц, уӕлдайдӕр та математикӕйы, физикӕйы ӕмӕ фӕсарӕйнаг ӕвзӕгты ахуыргӕнджытӕ. Мӕздӕджы та нӕй ирон ӕвзаджы ахуыргӕнджытӕ. Скъоладзаутӕ ӕппӕтӕй ӕвзӕрдӕр бӕрӕггӕнӕнтӕ кӕм равдыстой, уыцы скъолатӕ сты 15. Уавӕр хуыздӕрырдӕм аивынӕн дзы азтӕн радих кӕндзысты уӕлӕмхасӕн ӕхца. Ӕдӕппӕтӕй та федералон программӕйы фӕлгӕты Цӕгат Ирыстон уыцы мадзӕлттӕн радих кӕндзысты милуан сомӕй фылдӕр. 75 милуан сомы республикӕ райста спорт ӕмӕ культурӕйы фестиваль Цӕгат Кавказы адӕмты хсӕн руаджы. Уыцы хцатӕй спайда кӕндзысты районты. Бындуронӕй дзы сцалцӕг кӕндзысты 10 бӕстыхайы. Уавӕр хуыздӕрырдӕм ивы агропромышленнон комплексы. Хъӕууонхӕдзарадон кусджытӕн арӕзт ӕрцыд конкурс гранттӕ райсыныл. Грантты нымӕц хӕццӕ кӕны 70 милуан соммӕ. Ӕртӕ азы размӕ Дзӕуджыхъӕуы маршрутон такситӕн сфидар кодтой изӕрыгон тариф. Ныр изӕры аст сахаты фӕстӕ фӕндаггаг у 20 сомы. Ахӕм хуызы шофырты разӕнгард кодтой фӕстӕдӕрмӕ кусынмӕ. Ӕмӕ изӕры 8, 9 кӕнӕ 10 сахатыл нӕ горӕты цӕрджытӕ ӕнӕкъуылымпыйӕ сӕ къонатыл ӕмбӕлой. Рӕстӕг рацыд, фӕндаггаджы аргъ нӕ фӕкъаддӕр, фӕлӕ раздӕрау адӕм лӕууӕн бынӕтты ӕнхъӕлмӕ кӕсгӕйӕ баззайынц. Республикӕйы транспорты ӕмӕ промышленности министрады специалисттӕ сарӕзтой радон рейд. Маршрутон такси фӕзындзӕн ӕви нӕ, ахӕм хъуыдытимӕ Байты Дианӕ алы изӕр дӕр куысты фӕстӕ фӕцӕуы лӕууӕн бынатмӕ. Йӕ цӕстытӕ маршруткӕмӕ ӕнхъӕлмӕ кӕсгӕйӕ ныуурс вӕййынц. Ӕрыгон чызг кусы Доваторы проспекты хъазӕнты дуканийы. Цӕргӕ та кӕны Абайты Васойы номыл уынджы. Пайда кӕны ӕхсӕнадон транспортӕй ӕмӕ йӕ алы бон дӕр бахъӕуы ӕнхъӕлмӕ кӕсын. Уыимӕ иу ӕмӕ дыууӕ минуты нӕ, фӕлӕ дзӕвгар фылдӕр. Заканчиваю я в 7 часов вечера. Куыст фӕвӕййын изӕры авд сахатыл. Зӕгъӕм, куысты фӕстӕ иу гыццыл атезгъо кӕн аст сахатмӕ, уӕддӕр транспортмӕ ӕнхъӕлмӕ кӕсын бахъӕуы 32 минуты. Цӕмӕдӕр мӕм афтӕ кӕсы, ӕмӕ изӕрыгон ӕрмӕстдӕр такситӕ фӕкусынц. Хӕдзармӕ ацӕуынӕн чызг пайда кӕны иуӕндӕсӕм, ӕстдӕсӕм, ӕртынӕм ӕмӕ ӕртындыккӕгӕм маршрутон такситӕй. Ныххӕццӕ стӕм ӕстдӕсӕм маршруты лӕууӕн бынатмӕ. Фӕнды нӕ базонын, уыдон та цы хъуыды кӕнынц ацы хъуыддаджы фӕдыл. Кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, уыдонмӕ гӕсгӕ шофыртӕ сӕ хӕстӕ цӕсгомджынӕй ӕххӕст кӕнынц. Уымӕн ӕвдисӕн, куысты рӕстӕг цы сахаттӕй пайда кӕнынц, уыдон. Сӕ ныхӕстӕм гӕсгӕ уыдоны фӕрцы бӕрӕг кӕнынц, иу кӕронӕй иннӕмӕ цас рӕстӕгмӕ ныххӕццӕ вӕййынц, уый. Архайынц, цӕмӕй ӕрӕджы ма кӕной. Ӕмӕ нырмӕ сӕ къухы ӕфтыд, куыстой ӕнӕаиппытӕй. Не, я не могу. Чего ты не можешь? Нет, Нет, смотрите. Это вообще не работает. Нет, смотри, смотри, что за... Нет, смотрите, пассажиры жалуются, что они долго вас ждут, по 20-30 минут. Просто скажите что-нибудь в ответ. Вот и все. Что ты? Чего я скажу? Я плохо разговариваю. Что ты разговариваешь плохо? Я как будто нет лекцию А ты почему не читаю. можешь сказать? Абалц кодтам ӕстдӕсӕм маршрутыл. Хъастгӕнджытӕ кӕм уыд, уым шофырты куыстӕй кӕй зӕрдӕ райы, ахӕмтӕ дӕр ис. Я выхожу с работы каждый вечер после 8 часов. И всегда сажусь нормально в маршрутку. А где вы работаете и на каком? Я работаю в ЦУМе. Вот после 8 я выхожу и всегда сажусь. Максимум могу постоять 5 минут. Инӕлар Плиты Иссӕйы номыл уынджы сӕйраг универсалон дукани. Ам машинӕты бӕрц абарӕн ис мӕлдзгуыты губаккимӕ. Фӕлӕ уыцы ранӕй иу гыццыл фалдӕр куы бацӕуай, зӕгъӕм, куыстуат ОЗТ-йы рдӕм, уӕд ам хъуыддаг фендӕрхуызон вӕййы. Пришлось ехать на такси сейчас вечером. Было 6 часов вечера. Не дождалась 23А, это точно. Они вообще едут очень плохо. И очень переполненные всегда бывают. Чызджытӕ транспортмӕ 20 минуты фенхъӕлмӕ кастысты, уый фӕстӕ ма 10 минуты та не сфӕлдыстадон къордимӕ. Фӕндыд сӕ таксимӕ бадзурын, фӕлӕ уӕдмӕ кӕмӕ ӕнхъӕлмӕ кастысты, уыцы маршрутон такси 23А ӕрхӕццӕ ис. Редко ходите. Почему так? Ну, скажите, Я оставлю без комментариев, ну, пожалуйста. Ну, Почему? ну, я же не знаю. Это к бригадиру вопрос. А как часто вы ходите? Ну, 5 минут интервал у нас. У вас нет интервала пять? Баурӕдтам шофыры, фӕлӕ нын рӕстмӕ дзуапп раттын йӕ бон нӕ бацис. Уый фӕстӕ йӕ машинӕ ӕркусын кодта. Транспортон куыстуӕтты хицӕутты та бынтондӕр хъуыддаг бамбарын кӕнын нӕ бафӕндыд. Фӕлӕ промышленность ӕмӕ транспорты министрады куыд фӕнысан кодтой, афтӕмӕй маршрутон такситы куыст нӕ республикӕйы зынгӕ фӕхуыздӕр. Бӕрнад басгӕрстытӕ арӕх саразы, фӕлӕ уӕддӕр ма бирӕ цӕуылдӕрты хъӕуы бакусын. Нарушением регулярности движения это одно из грубейших нарушений. Транспортон уагхӕлдтӕ вӕййынц арӕх, уыимӕ шофыр афӕдзы дӕргъы дыууӕ хатты уаг куы фехала, уӕд ыл тӕрхондонмӕ бахъаст кӕнӕм. Нӕ куыст куыд ӕххӕст кӕнӕм, уымӕн ӕвдисӕн 77-ӕм маршрут. Примером на сегодняшний Аххосджын сты бригадир ӕмӕ бӕлццӕттӕ. Ахӕм у шофырты хъуыды. Уӕдӕ бӕлццӕтты хъуыды та у ахӕм. Шофыртӕ сӕ куыстмӕ кӕсынц куыдфӕндыйы цӕстӕй. Шофыртӕ ӕмӕ бӕлццӕттӕ тохы бацыдысты. Раст ӕмӕ аххосджын чи сты, уый ӕвӕццӕгӕн рӕстӕг дӕр нӕ рабӕрӕг кӕндзӕн. Фӕлӕ уал ныр нӕ бӕлццӕтты амондӕн ис такситӕ. Гӕззаты Зӕринӕ, Виктория Базгадзе, Хетӕгкаты Константин, Ирыстон хабӕртты. Ӕрыдоны районы пъӕлицӕйӕгтӕ ӕрцахстой машинӕ давӕджы. Уый ӕхсӕвыгон бавдӕлыд ӕмӕ иу бынӕттон цӕрӕгӕн йӕ хӕдтулгӕ аскъӕрдта. Машинӕйы хицау уайтагъддӕр бахъаст кодта районы барадхъахъхъӕнджытӕм. Уыдон дӕр сӕ куыст нӕ бавгъау кодтой. Фыдгӕнӕджы рацагуырдтой. Бӕлвырддӕрӕй нын хабӕрттӕ фехъусын кӕндзысты нӕ уацхӕсджытӕ. Ӕрыдоны цӕрӕг йӕ машинӕ кӕмӕн адавтой, уый хабар куы базыдта, уӕд фӕдис ӕрбацыд районы пъӕлицӕйы управленимӕ. Йӕхӕдӕг кусы хъахъхъӕнӕгӕй. Уыцы хсӕв йӕ машинӕ ныууагъта йӕ куысты дуармӕ, фӕлӕ йӕ стӕй уым нал баййӕфта. Кусгӕ кодтон уыцы хсӕв. 12 сахаты куы уыд, уӕд рацыдтӕн ӕддӕмӕ. Машинӕ йӕ бынаты уыд. Стӕй иу ӕртӕ сахаты куы рацыд, уӕд та ракастӕн ӕддӕмӕ, фӕлӕ дзы машинӕйы кой дӕр нал уыд. Слестгӕнджытӕ фӕндаггон управленийы специалисттимӕ иумӕ цыбыр рӕстӕгмӕ бавнӕлдтой сӕрмагонд мадзӕлттӕ ӕххӕст кӕнынмӕ. Сбӕлвырд кодтой, давӕг чи у ӕмӕ кӕм цӕры, уый, ӕмӕ йӕ ӕрцахстой, машинӕ дӕр ссардтой. Нами было получено. Куыд нӕм фӕбӕрӕг кодтой, афтӕмӕй ахӕм машинӕ мӕнӕ ацы бынаты ссардтам. Басгӕрсты куы рацыдыстӕм, уӕд сбӕлвырд кодтам шофыры ӕмӕ хӕдтулгӕйы гӕххӕттытӕ. Куыд рабӕрӕг, афтӕмӕй машинӕ уый адавта. Лӕг йӕхӕдӕг та уыд нозтджын. Бӕлвырддӕр хабар базоныны тыххӕй йӕ ракодтам полицӕйӕгты ӕртӕккӕгӕм хайадмӕ. Куыд рабӕрӕг, афтӕмӕй давӕгой цӕры Нарты хъӕуы, цӕуы йыл 24 азы. Йӕ азым ыл нӕ басаст. Аххосджын ма у, нозтджынӕй машинӕйыл кӕй цыд, уымӕй. Дарддӕр медицинон басгӕрстыл дӕр не сразы ис. Приходили, говорили про какой-то угон, я в курсе пока, не знаю. А машина чья это была? Машину продавал там, я не знаю, пацан, я не видел. Продавал срочно машину, я не знаю. Ну, он его продавал срочно, вот я его взял, купил. Дзӕуджыхъӕуы советон тӕрхондон уынаффӕ рахаста азымджыны административон хъуыддагӕй бафхӕрын. 10 суткӕйы йӕ ӕрцахстой. Ныртӕккӕ слестгӕнджытӕ кусынц уголовон хъуыддаг байгом кӕныныл. Закъонмӕ гӕсгӕ аххосджын ӕмбӕлы ӕрцахсын ахӕстоны 5 азмӕ. Гогаты Марат, Бутаты Хъазыбег, Цъеуты Зауырбег, Мидхъуыддӕгты министрады пресс-службӕ, Ирыстоны хабӕрттӕ. Хъӕууонхӕдзарадон зӕххытыл ӕмӕ хъӕдтӕм хӕстӕг тӕссаг у зынгсирвӕзтытӕй. Уый тыххӕй хъусын кӕны республикӕйы ӕнӕнхъӕлӕджы уавӕрты министрад. Специалисттӕ адӕммӕ сидынц, цӕмӕй уой къӕрцхъусдӕр ӕмӕ ӕдасдзинады домӕнтӕ ӕххӕст кӕной. Зынгсирвӕзты сӕйраг аххосаг арӕхдӕр вӕййы, адӕм хус кӕрдӕг кӕй судзынц, уый. Ӕнӕнхъӕлӕджы уавӕры рӕстӕг адӕмы ӕвӕстиатӕй дзурын хъӕуы сӕрмагонд службӕты номыртӕм. Хӕдзары телефонӕй 01, чырӕ телефонӕй та 101 кӕнӕ 112. Абон ӕппӕт дунейы бӕрӕг кӕнынц ӕрдзхъахъхъӕныны бон. Дзӕуджыхъӕуы ӕмӕ республикӕйы районты сарӕзтой сӕрмагонд мадзӕлттӕ. Сӕ иу экологон республикон марафон. Йӕ аразджытӕ сты ӕрдзхъахъхъӕныны ӕхсӕнад, Ӕппӕтуӕрӕсеон адӕмон фронты регионалон хайад ӕмӕ парти Фыдыбӕстӕ, бӕгӕныфыцӕн компани «Бавария». Марафон сарӕзтой фыццаг хатт. Йӕ сӕйраг хъуыды у ӕрдзы сыгъдӕгдзинадмӕ ӕркӕсын ӕмӕ адӕмӕн равдисын, алфамблаймӕ куыдфӕндыйы цӕстӕй кӕсын кӕй нӕй, уый. Архайдтой дзы нӕ республикӕйы уӕлдӕр ахуыргӕнӕндӕтты студенттӕ ӕмӕ раззагдӕр фӕсивӕд. Ӕдӕппӕтӕй фӕндзай адӕймагӕй фылдӕр. Алкӕй бон дӕр дзы уыд архайын. Базылдысты, Сапицкий кӕй хонынц, уыцы паркмӕ. Хӕслӕвӕрдмӕ гӕсгӕ архайджытӕ 40 минутмӕ ӕрзылдысты паркыл ӕмӕ йӕ быронӕй ссыгъдӕг кодтой. Хуыздӕр чи бакуыста, уыдонӕн марафоны кӕронбӕттӕны скодтой кадджын лӕвӕрттӕ. Се ппӕтӕн дӕр мӕ зӕрдӕ зӕгъы, сыгъдӕг ӕрдзы астӕу куыд цӕрой, мӕнӕ ӕрдз рӕсугъд куыд уа, федтат ӕй, куыд хъӕлдзӕгӕй ӕмӕ зӕрдӕхӕларӕй ӕрбацыдысты ацы хабармӕ. Ӕмӕ уже афтӕ мӕм кӕсы, ӕмӕ уыдон ер ацы фӕсивӕд сӕхӕдӕг уже архайдзысты, цӕмӕй ӕрдз сыгъдӕгдӕр уа ӕмӕ сӕхӕдӕг хъахъхъӕндзысты. Скъоладзаутӕн райдыдтой сӕрдыгон каникултӕ. Бирӕтӕ дзы сӕ фӕллад уадздзысты скъолаты лагерты. Растдӕр зӕгъгӕйӕ та 40 000 адӕймагӕй фылдӕр. Сабитӕн араздзысты сӕрмагонд хъӕзтытӕ ӕмӕ викторинӕтӕ. Ӕдӕппӕтӕй нӕ республикӕйы кусдзысты, сывӕллӕттӕ бонӕй кӕм уыдзысты, ахӕм 133 фӕлладуадзӕн лагеры. Ахуырад ӕмӕ наукӕйы министрады куыд хъусын кӕнынц, афтӕмӕй сӕрмагонд цӕстӕнгас дарынц ӕдасдзинады домӕнтӕм. Уыцы мадзӕлттыл та рагацау бӕстонӕй бакуыстой лагерты кусджытӕ. Сывӕллӕтты реабилитацион центр «Тӕмискъ» нымад ӕрцыд Уӕрӕсейы хуыздӕр дзӕбӕхгӕнӕндӕттӕй иуыл. Ахӕм аргъ ын скодтой ӕппӕтуӕрӕсеон форум Кисловодскы. Проекты нӕ республикӕ архайдта фыццаг хатт. Фыццаг бынат райсыныл тох кодтой нӕ бӕстӕйы хуыздӕр санаторитӕ. Тӕмисчы центр форумы равдыста минералон донӕй ӕмӕ ӕрдзон уавӕртӕй куыд ис хи дзӕбӕхгӕнӕн, уый тыххӕй иртасӕн куыстыты бӕрӕггӕнӕнтӕ. Тӕмисчы специалистты методикӕйӕн жюри аккаг аргъ скодта. Центры директор Цӕгӕраты Зӕринӕ куыд зӕгъы, афтӕмӕй иртасӕн куыст сын рауад бындурон. Сӕхи кусджытӕй уӕлдай сын баххуыс кодтой Пятигорскы наукон-иртасӕн институты минӕвӕрттӕ дӕр. Разамынд тынг зӕрдиагӕй архайы, цӕмӕй канд улӕфынмӕ ма ӕрбацӕуой, фӕлӕ райсой ӕнӕниздзинад, фидар ӕнӕниздзинад. Мӕ у нӕ сӕйрагдӕр хӕс. Рынчынтӕ дӕр сӕ нӕ хонӕм, фӕлӕ сты, куы рбацӕуынц, уӕд фӕзӕгъынц, махмӕ уӕм ноджыдӕр ӕрцӕудзыстӕм, зӕгъгӕ. Мӕ адӕймаджы разӕнгард кӕны. Мадӕлон капиталӕй ис бафидын кредит. Ахӕм уынаффӕ бафыста Уӕрӕсейы хицауады сӕрдар Дмитрий Медведев. Документ мыхуыргонд ӕрцыд Уӕрӕсейы хицауады официалон сайты. Ныр мадӕлон капиталы руаджы адӕмӕн уыдзӕн бафидын сӕ хӕстӕ дӕр, кредит уа кӕнӕ ипотекӕ. Премьер-министры ныхӕстӕм гӕсгӕ, мадӕлон капиталы фӕрӕзтӕй пайда кӕнын хъуамӕ уа ӕнцондӕр. Ӕхцайӕ ног хуызы спайда кӕнын фадат уыдзӕн 2 милуан бинонтӕн. Гранттӕ куыд раст ӕмӕ аивдӕр хъӕуы фыссын. Ацы ӕмӕ ахсджиаг фарстатӕн арӕзт ӕрцыд семинар. Грантты ӕхцамӕ чи ӕнхъӕлмӕ кӕсы, уыдонӕн хӕлардзинады хӕдзары арӕзт ӕрцыдысты ахуыртӕ. Курсыты сӕйраг нысан у, грант цы у, уый адӕмӕн бамбарын кӕнын. Цӕмӕй хъӕуы райдайын проект фыссын, уый. Мадзал сарӕзта Рауф Вердиев. Уый радзырдта проект, проект цӕттӕгӕнгӕйӕ арӕхдӕр цавӕр рӕдыдтытӕ ӕмбӕлынц, уыдоны тыххӕй. Семинар арӕзт у аст консультацийӕ. Аразынц ӕй дӕсны специалисттӕ. Ахӕм мадзал арӕзт ӕрцыд фыццаг хатт. Сӕ пълӕнтты ис алы мӕй дӕр ӕй аразын. Абон ӕрӕмбырд кодтам нӕ культурон ӕхсӕнадты минӕвӕрттӕ, цӕмӕй грант куыд фыссын хъӕуы, уыдон сын бацамоной, цӕмӕй грант исгӕйӕ сӕ минӕвӕрттӕ зоной сӕ бӕрӕгбӕттӕ, сӕ ӕхцайы фӕрӕзтӕй арӕзт ӕрцӕудзысты, куыд хуыздӕр сын рауайдзӕн, куыд сын сӕ къухты куыд фӕрӕуӕгдӕр кӕнӕм, уый тыххӕй скодтам ацы семинар абон. Цӕгатирыстойнаг боксертӕ архайдтой ахуырдзауты хсӕн ӕппӕтдунеон гимназиадӕйы. Не мзӕххонтӕ чемпионатӕй сластой фондз майданы. Ерыстӕ уыдысты Мароккойы. Ахӕм стыр турниры нӕ республикӕйы спортсментӕ сӕ тыхтӕ бавзӕрстой фыццаг хатт. Ӕмӕ зӕгъын хъӕуы ӕнтыстджынӕй. Уӕлахизмӕ фӕндагыл ӕппӕтӕй зындӕр цы уыд, уый базыдта нӕ уацхӕссӕг. Камерӕйы раз ныфсӕрмы вӕййы, фӕлӕ рингыл уымӕн уӕвӕн нӕй. Хъайсынты Сабинӕйыл цӕуы 15 азы. Боксӕй та 3 азы архайы. Ӕрӕджы фыццаг хатт йӕ тыхтӕ бафӕлвӕрдта дунеон чемпионаты. Цы йын бантыст, уымӕй зӕрдӕ райы. Я не хотела сначала ходить на бокс, но потом меня отец записал. Мне понравилось, и я осталась. Тут какие у тебя эмоции, когда ты выходишь на ринг? Сначала бывает немного, ну, переживаю, мандраж, потом нормально все. Къуылыхты Кристинӕ ерыстӕм йӕхи 6 мӕйӕ фылдӕр цӕттӕ кодта. Фыццаг бынатӕн бацахсынмӕ йӕ бирӕ нал хъуыд. Йӕхӕдӕг куыд зӕгъы, афтӕмӕй йын фӕлтӕрддзинад не сфаг. Цалынмӕ рингмӕ нӕ рахизын, уӕдмӕ цъус фӕтыхсын, стӕй нӕ. Ацы соревнованиятӕм цӕттӕ кодтон 6 мӕйы. Гимназиадӕйы программӕмӕ бокс фыццаг хатт бахастой, фӕлӕ дзы ныридӕгӕн республикӕйы минӕвӕрттӕ сӕхи ӕнтыстджынӕй равдыстой. Фондз майданы райстой. Уыдонӕй дыууӕ сыгъзӕрины, дыууӕ ӕвзисты ӕмӕ иу бронзӕ майдан. Ӕвзонг спортсменты ерыстӕм бацӕттӕ кодтой ӕртӕ тренеры: Плиты Роберт, Джоты Хъазыбег ӕмӕ Козаты Таймураз. Уыдон сӕ хъомылгӕнинӕгтыл фӕтыхсынц, фӕлӕ сыл ӕууӕндынц. Тынг зын вӕййы байдайы. Йӕ хъомылгӕнӕг куы рахизын байдайы, мах дӕр ничи кӕнӕм ӕмӕ тынг зын вӕййы байдайы. Тренировка кӕнынц тынг дзӕбӕх. Фылдӕрӕй нӕ фылдӕр сӕвӕнц. Ис нӕм ахӕм постоянный сывӕллӕттӕ, кӕцы вот иу бон дӕр нӕ рауазын байдайынц тренировкӕтӕ. Ахӕм сывӕллӕттӕ нӕм и бирӕ. Тырнынц, цӕмӕй стыр бынӕттӕ ӕрцахсой сомбоны мидӕг. Таймураз куыд фӕбӕрӕг кодта, афтӕмӕй сӕ ӕвзонг спортсментӕ уӕлахизтӕм сты цӕттӕ. Фидарӕй сӕ уырны, сӕ сӕйраг ерыстӕ нырма разӕй сты. Афӕдзӕй-афӕдзмӕ хӕрзиуджытӕ фылдӕр кӕнынц, ӕмӕ ӕппӕтадӕмон гимназиадӕ уымӕн хорз ӕвдисӕн. Пелиты Сабинӕ, Мысыкаты Сӕрмӕт, Хъодзаты Зауыр, Ирыстоны хабӕрттӕ. Уый уыд нӕ равдысты фӕстаг ӕрмӕг. Нӕ программӕ кӕронмӕ ӕрхӕццӕ. Ӕнӕниз ут ӕмӕ хорз хабӕрттӕ хъусут.